Na'i Prezidente. Pesoál 12 de Novembro hirak ne'e ofisialmente deklara fó sira-nia apoiu tomak ba koligasaun AMP iha sede nasionál Partidu Libertasaun Populár Meti-Aut, Dili. Koordenadór Komisaun Independente Pesoál Mate-Restu 12 de Novembro, Abesi Bento, garante katak ho apoiu ne'e sei halibur forsa polítika hodi lori koligasaun AMP manán iha eleisaun antesipada. Ami mai pesoál mate-restu, tanba sira ami tenke ser mai hasoru iha portavós AMP ne'e, ami atu hatudu ami-nia pasu rasik. Oinsá para ami atu fó votus konfiansa ami-nian, mas ami la'ós fó ho pesoál ami-nian, maibé ami tun direta ba kraik, halo nu'usá para ami bele hetan votus, so nune'e ami bele fó ba sira na'in-rua hodi liu eleisaun antesipada ne'e. Ema ami hatete kedas dehan katak komisaun ida ami forma ne'e komisaun pesoál mate-restu. Ami la hodi estrutura komité. Komité la akumula estrutura mate-restu nian. Quer dizer, mate-restu ne'e, komité ketak, mate-restu kur kada pesoál ida ne'ebé mak envolve iha 12 de Novembro, iha direitu para atu hodi naran iha mate-restu ne'e. La'ós ami de'it, ne'e hanesan sira iha laran ne'ebé mak moris mós naran mate-restu, ami sira ne'ebé sira mak moris mós ami naran mate-restu. Ami la envolve komité 12 atu mai halo iha ne'e. Ne'e tenke ser tau loloos para la iha estrutura komité 12 mak mai ne'e, maibé pesoál mate-restu. Ne'ebé ami forma komisaun pesoál mate-restu apoia Xanana Taur. Portavós Aliansa Mudansa no Progresu Taur Matan Ruak, reprezenta estrutura AMP, agradese ba apoiu ne'ebé pesoál mate-restu sira fó. Sira eskolla momentu ida di'ak loos para dala ida tan hatudu ba maun Xanana ho ha'u, katak ami la soe malu. Uluk hamutuk ba ukun an, agora hamutuk hametin pás, estabilidade no dezenvolvimentu ekonómiku, hodi hetan prosperidade, moris di'ak ba ita-nia nasaun. Ne'ebé ha'u orgullu loos, i hakarak lori maun Xanana nia naran, maun Naimori, no sira hotu ne'ebé fiar ami na'in-tolu, atu agradese sira. Ba sira, sira-nia família, amigos, parentes, kolegas, sira hotu ne'ebé lori vontade, não é? Ho motivasaun tomak, inspirasaun tomak atu kontinua apoiu. I saida mak ha'u garante ba sira, ne'e, katak ami na'in-rua sei la soe, la trai sira-nia konfiansa. Koligasaun AMP kompostu husi partidu CNRT, PLP no KHUNTO, ne'ebé legalizadu liuhusi Konferénsia Nasionál iha Sentru Konvensoens Dili foin lalais ne'e. Nelis Tapo, Lamberto da Silva, GMN.